Okay, good morning di ay sa tanan. Gusto lang nako magpaabot o pagpasalamat sa tanan nga nagtimbaya o nagpaabot o congratulations sa amoa. Dili na ako ma-replyan ang tanan ninyo nga mga sani ka ng compliments o sa inyohang pag-congratulate sa amoa. So magpasalamat na lang ko via ani nga video. Pasalamat ko kay Ate Lintapan Susan Kulbaan Gamay. Ikapilayan niya si Kagawa Juni Balilao na ko Bayaw. Ate Hermana Bastian Leon, congratulations. Hello ka Auntie Elena Limikid Alido, kang Daniel the second Pagantupan, Ate Susan Hanggam, and kay Ma'am Lapasaran Lovely Mary. So thank you kaayo sa inyong pagpaabot sa inyong congratulations. Kinsa pa ni si check sana ako niya si Ate Phoebe Huario, Nailana Lingkay, Ate Sara Mangaliwan, kay Mads Phoebe Magtilay, kay ako agyapon ning kuan asawa sa ko ang uyuan Jerlyn May Iscaro Bagulaki, of course kang Colburn. Nangutana siya, wow, nanganak na si Miss LJ. Congrats. Yes po, Col. Imuhang ika duha nga apo sa ako Kana makag-apo. Kay Javi D. Garban, wow, congrats siya. Salamat kaayo. Kay Prima Glinwell, congratulations siya. Salamat, Prim. Kay Mukalay Camille William, congratulations, tol. Salamat Marieta, kay Ate Marieta Idlay, congrats. Salamat nang Ate Lorigin Hanggam, kay Precious M. Baog, congrats gaw. Salamat kay gaw. Jimuel Masunag, congratulations. Salamat kaayo. Adodo, congrats tito. Salamat po kay Gemma Marcelino, kay Ate J Hanggam, congratulations. My baby girl na, yes. Ate Kim Lobo, congratulations. J.An Maunla Bagulagi, congrats. Salamat. Mary Lulanya pagato Auntie Malu, congrats, salamat. Ate Joby, salamat kaayo ti. Ate Jacqueline Cabunya, Silote maayong adlaw kamay. Salamat kaayo ti. Kay Bayaw, congratulations si Sel Ujay, adodo kadyaw kay Paris da alunda ka di manghod si Katog. Salamat kay Bayaw din Lupugan nya. Napakoy igsoon single isa ka po. Zia, hello. Salamat kay Zia. Inate ako aning pamangkin. So nanakay igagaw duha ka buok sa ako. And thank you kaayo kisa pa. Dagan kayo. Ako lang basahon ha kay di na ko maisa-isa mo reply kay aska magin niyo kadaghan. So kay Ate Maricel Lintapan Kalugmo Kalay na ay thank you nang adua, congrats ya Gilumunda. Yes. Amani Kidi unta nga sundan na po ninyo si Kuya Kidi. Kay Ate Jess, congratulations. Salamat ti. Ate Lorna Idlay Masumpad, Manang Sara, wow, congrats both, certified na jud. Salamat nang kay Hanggam Rolex, awesome, congratulations sa inyo. Hello Bibi, welcome. Kuaning kuan Bayaw. Salamat sa inyo ni Kuya Roselito. Ate Josel Hanggam Nois, okay, congrats sa inyo. Salamat nang congrats dai girl na jud. Ate Hermana Leon
Jilly Joy Mbasan, congrats, salamat Joy. Lidilin Anggam Rodimio, congrats, salamat Day. Parigaw, Wendell Maunla, salamat Gaw, congratulations to og ikaw kay EJ, salamat G. Rosailin Salupan, congrats, praise the Lord, salamat po. Bahi Midibag, congrats sa atin Kuya Dodo, si Mark Jarmin eh. Kay Admo sa Compostela, Rowling Gate Tikson, salamat kaayo Admo. Real Liwi Aureta, si Kuya Rail ni siguro. And congratulations kay Judy Ann Tagway. Congratulations uncle and welcome to the world baby cute. Hey, thank you. And Ate Imelda Roberts, congrats, salamat ti. Ate Lori Jean, Ate Nilda Sario Tuya, Kelote, kay Chanelin Sibio Pabilonia, salamat kaayo. Ate Bangos and Tisa Lanos, congrats dong, salamat kay Ma'am Kamarki Ado, congrats siya og ti, salamat. Dodge J, salamat ti Auntie Edwina Bagulaki Adlit, congrats dong, salamat kayo ti. And of course akong ninang kinakusgan po na ko nga ninang Lemon Lutsky, congratulations sa baby na family blessing indeed, yes. Cheryl Valles, congratulations po sa inyong duha ni ma'am po, salamat. Nestor L. Diaz, congrats siya, salamat kayo Nestor L. Diaz. Gaw Jeneline Gonzales Maunla, congrats sa inyo Gaw, naana jud mo baby girl, yes Gaw, salamat kayo. Congrats Jake at Dita Biskaya, Joby mo kayo, salamat kite, congratulations Kuya Eric Dugkot, salamat dong. Maricel L. Pito, congrats sa inyo sir, hello baby Paki, salamat kaayo ma'am, congrats sa inyo Jake, salamat kayo Uncle Bernie. Ausini pangalanan ko lahi, bisita kami kagay na ni baby, way baaw nami kay adto nako paanakan naaman niya. Salamat tinada di kadri kanina natulog man ko ba. Isa pa gani ni si Ate, congratulations kay si Ate Kim Lobo, Manikidi, kay akong bayaw Shirley Junshi Torres, J. Mamusog, congrats Dol. Yes, salamat kaayo, congrats Gaw kay Ran Mod Esgam, congratulations both. Congrats Laila Dupugan, welcome to the world baby girl, salamat kaayo. Dong Sikil Admo, salamat kaayo. Mama Leonora Diano Adua sana Boyawan, yes. And kay Moniko, ni mga bayaw, thank you kaayo sa once again sa tanan nga mga nag-extend sa ilahang congratulations. And basig na to kay wala nabasa diri. Mama Rosalina Langgam, asa naliwat klaro kayo ng tunet ug jap-jap magmodal kayo. Thank you. And pasensya na ipapansin diri. Congrats siya tanding, salamat kaayo Grand. Ate Nilce Ukadi sana all yag Ilumunda, salamat. And Kuya Ariel Inuberables, congrats Jake, salamat ya kamo na pod sunod, dugangan na pod og gwapa ang Team Kaliwatan, salamat Rol. Yes, true, Team Kaliwatan, the Precious by Ate Jessica, congratulations. Hello Ate Imelda Hanggam, congrats, so cute baby girl. Ate Sibilina Supata Shinshin, congratulations, salamat kayo Madi. IPMR Evangeline Mapansa Buhatan, congrats. Okay, thank you kaayo. Wait lang na, masaw na ko ng last na ni Berly Ambasan, congratulations. Dainisel, salamat kayo Berly. Congrats bro by Quintin Silat Dagansan, salamat kay bro. Kuya, congrats ayo sa ba, congrats Kuya Daily Deck. Jun Rex Ondokon, salamat kayo Rex. Aldrin, congratulations Gaw, salamat Gaw. Kuya Gino, congrats sir Daily Deck ni my new baby girl na mo, yes Kuya, salamat kayo. Jokski Balingan Andoyo, salamat kayo. Bye, congrats pre, salamat pre. Jesmer Tampog,
Ate Felicina Dapain, congrats. Salamat kay Ate Sir Roy Tinay. Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Congratulations, pre. Salamat kayo, pre Roldan Samson, ang kagawad sa Barangay Kahayag. Shinrex Pawin, congratulations. Ito, Jake. Salamat. Congrats ngay by Sean Midi. Salamat kayo ngay. Kuning kauban sa una sa Kapitol. Okay, so once again, dagan kay salamat sa mga nagpaabot sa ilahang pagtimbaya o pag-congrats sa mua o ang Ginoo maoy matuboy sa tanan. Okay, so we're so happy and from my family. Tanong sa tayo. Okay. Bye-bye. Bye. Nara, baby. Okay, thank you kaayo and that's all. Bye.